Getur ekki haft hann svona bara án kanta, þetta mikið meira að segja. Hvað það? Bara eins og í Ameríku. Já, sem hverfi í New York. Já, ok. Þeir eru allar minnur. Eitthvað panik á reyndvörn á þessu. Á áli sem reyndvörn. Rauð strýpa. Já. Er hann ekki búinn að setja taktin í þetta?